ilitum dak Paklangso PS pen pu mei meeting kedo kachingki kachethan nang lake aphrangsi neli kachoro kepajir, media akorte ingjir abitung atum aphansi choro pajirlo. Ansose apor nangkepi thek apot. Puvoiphit sitame neli kaningje dunji alam abangke lapu dak nelitum Paklangso PS pen nelitum ansose alanglitum Mohon Tisso sir lapen ilitum kachinghon nai a chief guest Tuliram Ronghang sir nangkeja ke lake me-olo. Lasi alanglitum aphan neli chorolo, choro pajirlo. Dak Dikoi Terang arong along mei meeting nangkepado, nelitum aphan nangkephata kecho kejun kedo dun lam karjudun sitame ining sampik, ining arongpik pensi nelitum ta choro pajirlo. Lasi non nelitum develop kenangji abangke pu la Paklangso PS along pen nelitum ta neli inut rong asar, Rakchom Terang arong asarlo. Lasi nelitum aphan prapjin pen mane tovar la kilometer 3 abangke nelitum osomar atum lo kacharli pen chenglok kadokave kedam kevang an tame pu kesung keboi dolo, osomar lo charli ta akeng-ok ape ari uniform keter ke lason ke theklong-olo. Lasi lason abangke chokchelo. Non alanglitum Mohon Tisso atum aphan neli choningrilo pen alangli sir Doctor Tuliram Ronghang aphan ta neli choningrilo. Lasi nanglitum ajat pen sitame nangli jakong horang bopon-e pin abang nelitum aphan nangrapvek nangji pusi neli kechoningrilo. Aphuthak pudamlote lapu alangliphansi nelitum ke non abangke non MLA election nangkeleji tibok helo. Lasi alangliphansi la tovar lapen tovar development nangpilo, aphuthak pu ring well, RCC ring well nangpi, aphuthak pu rong asar ahem hong pharla lahai nanghui nangpilo pote nelitum ta phil nangselam pilo pulote nelitum ta ning kangsam pen alangli Mohon Tisso sir aphansi do-an ta nelitum neli rong pen lapen dak nelitum Paklangso PS pen amekar do-an ke nanglitum aphansi pu nangpi nangpajirdun lapo pusi ning chethelo pen aphuthak neli pu-ansi ningje cholo. Choro palo, labangso alam nelitum ladak Paklangso LP School along, mate Bihingla LP School along kesung ta dopik, akhir dopik. Nelitum abang kesung jasemet ke dak nelitum Britim arong. Asong tang kami nelitum penang akesung do. Akesung do adim abangke lang pen tovar pen pen danlok than thot thot nangkoklo. Seta nelitum ke open ladak nelitum abangke jasemet pet ke nelitum along te hong pharla ave ta alangtum thanlo. Lapen ke tovar kedam thanlo, ring well kedam thanlo. Neli kematha jasemet abangke la nelitum 2 tarik kedamtang Vosik achiklo haladak January Dikoi Terang kedo. Nelitum penang an alanglitum nangkethan nangkemum pen nelitum penang an kebilo lapen laso kachundunji abangke ahok ahak puji abangke APHLC hai jati dak. APHLC hai jati ti tong ke APHLC be selanda lo alangtum ta kematha dam pamelo. Kopilo nelitum APHLC ne pudam ke non mata pudam dakji. J.I. Kathar ke hai-et lo pu mesen non ta agat ave. Hai-et si putangte ha kiluchok konat lo ne. Lasi nelitum kadokave neke inut sorkari jang mara inut kurusar. Neke aphrang pen sorkar ruling konat ma sorkar ba, sorkar si do pusi neke kematha tirsi non puan ta neke. Non. To ingte pini ladak Paklangso PS pen nelitum sorkari gaonbura ahem along pini mei dolo lapen nanglitum pherangke abitung kevang pen nanglitum aphanta nangchorolo. Lasi nelitum non kedamtang June achiklo tarik 2 arni abangke nelitum BJP along mass joining dunlo lapen non pu sitame laso atengsi nelitum BJP along dodunpo pu nelitum rong agaonbura do-an la PS angkang do-an aphanta nelitum chingvai chingsai pensi halaso arni mass joining dunlo. Lasi nelitum non abangke lasi komat ma sorkar kedo alongsi nelitum la ladak la Paklangso PS pen abangke non abangke pahaidunpo la BJP atum aphan lapen la development abostu sitame konama sorkar kedo alongsi netum ke hangdunpo. Jongsi hala sorkar kedode atum along jongsi dodun rong putangte development ke netum arong arup along bang abangke netum ke avelo. Lasi netum aphan netum ta konama la sorkar kedo alongsi non abangke pahaidun nangpo, jokdun nangpo, lasi la angton pen netum non ke la BJP apu aphan kalilo sitame netum ke la sorkar konama kedo, lasi laso PS pen abang netum ke pahaipo. Lapen netum akemang abangke kedamtang ke BJP atum abangke ladak ke pak phokep bak si do nanglongdun ke sitame non abangke netum abangke BJP si ekdom angton pen pajok labi aphan ke neli president hoi pen APHLC pen kevang president hoi pen non si neli si kepulo, lasi non ke BJP alongsi pahaidunpo lapen APHLC abangke ipak ta netum ke dak abangke pajokjelo. Lasi Mohan Tisso sir aphan sitame netum ahem kedam pen sitame abang nangkeru nangkethai sitame mesen, nangkejapon sitame mesen, lapen angton anta mesen alang abangke. Sitame netum non abangke kemathadun ke la J I Kathar along ke kedodun ke netum abangke chokchelo si la PS angkang do-an la netum la J I Kathar group APHLC along pen kacherap president pen danglok, secretary, assistant secretary lahai atum aphan neli chehang pensi netum joining dunlo lasi. Netum lasi non abangke ahok ahak abangke netum ke BJP dodunpo. Nanglitum ladak Paklangso PS along nangkehumri lapen laso nangkehumri aputhak abangke neli ahin pen kipu abangke chorolo. Lapen nelitum ta ahok kedamtang apor ko-an one setame party asong asong do. Setame asong asong along tame nelitum ahok dodunlo. APHLC alongsi dodunlo lapen kedamtang abangke ahoklo, J I Kathar aphansi pahaidetlo APHLC aphan. Setame nelitum munthi-et pen si chingki chingvailo lapen itum kachinghon sir Mohan Tisso nangthan nangmum pen lapen nelitum aphan awareness nangpidet pen nelitum ning cherui pensi ahoklo, mesen alamlo pu pen support si Vosik tarik 2 arni ke Dikoi Terang arong nelitum joining pidunlo. Setame halaso along a chief guest nelitum a Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang sir aphansi nelitum ta support lapen halaso arni pen chorolo. Lapen alanglitum aphan hiya pon thek pon neli ahin mata chorolo. Lapen ahok nelitum non kevangji tarik 2026 aningkan a-election lake ahoklo. Nelitum mass joining det pen abangke dak Paklangso PS abangke BJP aphansi pahaiji pusi nelitum chingvai-et chingsai-etlo rong asar pen. Lapen sorkari bonam rap dak chingvai-etlo. Lasi nelitum ning kangsangjin pen nangtum aphan nangcherap ani aphansi nelitum chesik dinglo. Lapen kadokave arat ahok nelitum ahavar along keboi kesung alam ta chethan pon nangkok. Lasi nelitum abangke Rakchom Terang arong asor abangke nelitum tovar min MLA election aphrang nangpi nangji pusi sir Mohan Tisso akehai aphan ta choningri lapen CEM Tuliram sir aphan ta choningrilo, lake election aphrang nangcheng nangji pusi neli ahin pen choningrilo.